Sude hita na nigoaran ni amanta protokol, boru, bere, ibebere, aleale, boha rohanta? Dos ma rohanta, sada hata ma hita. Mauliate. Titik buat pangula ni gondang, serser do antong ula ni tortor, sise do antong ula ni hata. Nunga tangkas nangkin tabege di na manise raja manise tu bona ni hasuhuton, i ma da tulang sian jolo jabu. Disi tu indahan na las lompanta na tabo i, dohot mual sitiotio naung tarparsaulihon i. Marpaboa da tulang sian jolo jabu, panggabean parhorasan do hatana i, i ma hata nasida. I ma tutu rajanami, da tulang na burju. Gabe ma antong na taula i asa hita bosur. Sinur ma antong aek na tabahen i asa sagat. Turuk ma antong udan paremean i sipagabe na niula. Asa dapot ma tutu da tulang singkat ni marhompe ganda di hamuna, sian gabe na niulamuna, sian sinur binamuna, sian lu ni pangomoanmuna. Alai bisuk do antong raja i, raja panise. Di sitangkas ni ahu, di sitangkas na denggan, marpaboa da tulang sian jolo jabu. Na di ari-ari naung salpu, na sarimatua do antong da tulang na burju i. Bolo sarimatua tahe na tuatua, naung manjalo tohonan sian Amanta Martua Debata. Dijalo do antong da tulang i do antong tua maranak, tua marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Nang pangidoan ni saluhutna raja antong di sudena sapomparanna. Sai lumbung i ma antong di pomparan na lobi sian hatuaon dohot sian hamoraon ni da tulang na burju i. Laos sadari on ma antong hita mangulahon di nangkok ni mata ni ari. Nangkin laos pangarahutna. Laos di gok ni mata ni ari ma annon patoronta, on ma pangarahutna. Molo matua tutu situatua, baenon ma adat na gok, i ma roha ni da tulang dison. I ma antong na taulahon. Tulang, dapot antong sidokkon ni situatua i. Asa martantan ma antong baringin marbuat jabijabi. Manumpak ma antong sian i raja, mamasumasu ma antong Amanta Martua Debata. Asa ditumpak ma antong hamuna sapomparanna laho gabe, ditatea laho mamora. Asa bintang ma antong na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe antong diri dohot boru antong torop di pomparan ni da tulang i tu joloan ni ari on. Tumpahon ni sara pasupasuon ni Amanta Martua Debata. Sahat ma antong solu nunga sahat be di bapantena. Sahat taulahon adat na uli adat na gok tu da tulang na gabe i. Sahat ma antong tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ala hata i ala sipaliaton dope, tu i sipaliatonku. Andorang so dipaliat hamu dope di hamu boru ni hasuhuton, mangido ma hita marhite punguanta tu Amanta Debata. Asa anggiat tiur songon ari, rondang songon bulan, jala tung tiur songon baba ni mual. Na mangulahon hita sada pamungka sahat tu na ari, sahat tu na pataruhon tu paradianan parsatongkinan i. Asa anggiat dilehon Debata hiras ni ari. Jala tangkas taboto do nangkin ni natuatua na di tano parserahan i. Hata ni natuatua pe na mandok anduur pidong jabu, sitapitapi pidong soba. Horas ma nasida di dao di tano parserahan i. Horas ma nang hita na tinggal di Toba. Laos adong do udusan nasida manggohi adat annon. Laos na manortor raja ni duhutduhut tu simanjujung natuatua i. Asa anggiat tubu sisuanan raja ni duhut, tubuan na manuan raja ni duhutduhut. Saonari pe sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat pataronta Amanta na taholongi i tu paradianan parsatongkinan i. Sahat ma hita tu panggabean, sahat hita tu parhorasan. Horas ma hamu bona ni hasuhuton, horas nang jala torop. Panggabean parhorasan i ma pelean hamu. Tu ise? Pinasahat ma partingkian on tu sude horong ni hulahula. Hulahula anak manjae, hulahula naposo, tulang, bona tulang, bona ni ari, hulahula Lubis. Sipadupaduk jambar na marimon i ma rajanami, di na pasahathon sigabegabe sihoras-horas tu bona ni hasuhuton. Mauliate di hita hombar tu na nigoaran ni protokol raja ni pamoruonta. Hita hulahula saluhutna, mulai sian hulahula partoru sahat tu bona ni ari. Boha dos ni rohanta laho pasahathon hata sigabegabe, hata sihoras-horas tu pamoruonta. Sisada hata ma hita, gabe, mauliate. Suang songon i ma nang di anggingku na sian Medan nuaeng. Ate, boha anggia, sada hata ma hita, sada hata ma hita, mauliate. Mauliate malambok pusu tapasahat tu Amanta Martua Debata di bagasan partingkian on, na mangalehon hahipason. Boi hita tampak hundul nang pe situasi na masa di tongatonga ni negaranta, alai diramoti Tuhanta do hita na pungu di bagasan partingkian on. Alusan ma sigabegabe jala dohonon ma sihoras-horas. Holan na gabe ma hita, holan na horas. Dirahut adat, ditumpak uhum, dipasupasu Amanta Martua Debata. Di naung hundul hita di atas ni amak tiar, tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan di hamuna raja ni pamoruonnami, suang songon i ma nang di hita saluhutna. Di pogu ni alamanta, alaman na marampang na marjual on, pangantaran ni anak, parempasan ni boru. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata antong, lam ditambai, dipasorangkon ma di hamuna raja ni pamoruonnami, anak na marsangap dohot boru na martua. Ima tutu. Di naung manise nangkin raja i, raja panise, di sintuhu ni indahan masak, tanggotanggo na godang naung tahasagathon, dohot mual sitiotio naung taparsaulihon. Marpaboa ma hamu bona ni hasuhuton sian jolo jabu, sipir ni tondi, sineang ni holiholi, panggabean, parhorasan, i do boaboamuna. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Martua Debata, di naung marpaboa hamu tutu di sintuhu ni ulaonta di bagasan partingkian on. Taringot di sipanganon na pinatupamuna i raja ni pamoruon, asa pamurnas ma i tu daging, saudara laho tu bohi, sipasintak panaili ma i antong sipaneang holiholi. Asi roha ni Amanta Martua Debata, lam ditambai ma pasupasuna i tu hamu, sian gabe na niula, sinur na pinahan, lujuluju ni angka pangomoan. Hahonononnami ma songon na nidok ni natuatua: Asa rintar ma bonang di galas, gumpal salabean. Horas ma raja dohot inanta soripada, dohot na liat na lolo na manganhon. Tu gabena ma hamu suhut na mangalean. Alai ala malo do raja i, raja panise, dibuat do ijuk, didandan baen tali. Bisuk raja panise i, dipatangkas dipaduahali. Asa tangkas ma inna uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma hita di na maduma, umtangkasan ma hita di na mamora. Sitangkas ni na uli, sidongan ni parhorasan i, marpaboa ma hamu raja ni pamoruonnami. I ma tutu, di ari naung salpu, di naung sarimatua laenami i di jabu. Tangkas do i di boaboamu, di parsarimatuaon ni laenami naung manjalo pasupasu sian Tuhanta pardenggan basa i. Atur maranak, atur marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala nunga sahat tu na ganjang umurna. Di adat dohot uhum do tutu, molo matua sada natuatua, paboaon ma i tu dongan natuatua, tu raja ni dongan tubu, raja ni huta, pariban, aleale, boru, lumobi ma tu raja ni hulahula sahat tu tulang. Manjalo hata sigabegabe, manjalo hata sihorashoras, laos i ma na taulahon di bagasan partingkian on, di na mangulahon adat ma hita tutu, i ma di partuatna, laos annon di gok ni mata ni ari, Pataruonta laenami tu paradianan parsatongkinan i, laos manuan raja ni duhutduhut tu atas ni hinambor ni laenami. Mangasi ma Amanta Martua Debata, di dos ni rohamuna antong raja ni pamoruonnami, suang songon i ma nang pomparanna. Asa palintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma antong gabe saluhutna, ai nunga tangkas hubereng hami hamu masipaolooloan. Jala tangkas nangkin disi tangkas di na uli, di na adong dope i ma berenami, pomparan ni lae i na so marhasohotan, na di bagasan di tongatonga ni parsingkolaan. Asa martanda ma songon adian, masipatudu songon dalan, dapot ma na niluluan, jumpang ma na jinalahan. Lam ditambai Debata ma bisuk dohot hapistaran, anggiat antong boi dapot tu sinangkap ni rohana. Nang di hamuna saluhutna angka beberenami, ginompar ni laenami, asa situmbur ni pangkat, situmbur ni hotang, tusi hamu antong mangalangka, asa tusi ma dapotan pansamotan. Asa anggiat ma mangasi Amanta Martua Debata, di na mangulahon adat ma hamu di partuatuaon ni marnatuatua, asa anggiat dapot songon na dok ni natuatua, asa binuat ma hau toras, baen tiang ni sopo di balian, ala husangap hamu marnatoras, dapotan ma antong di angka parsaulian. Asa bolon ma batu ni ruma, bolonan ma batu ni sopo, nunga gabe martua antong laenami, gabean ma hamu angka gomparanna na umposo. Pos rohamuna di tangiangnami, pangidoannami, angka hulahulamuna, suang songon i nang angka raja saluhutna dohot angka sisolhot saluhutna, na laho mangalehon hata pasupasu, mangalehon hata gabegabe. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata, di pudian ni ari dung tapataru antong annon lae tu paradianan parsatongkinan, maninggalhon sangap, maninggalhon tua ma i antong di hamuna saluhutna gomparanna. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bangklena. Nunga sahat antong taulahon adat hombar parnatuatuaon tu lae niba i, sahat ma hamu tu panggabean, jumalo ma antong di parhorasan. Sigabegabe, sihorashoras amangboru, tu ise paliatonku? Pinasahat ma tu hombar balok. Pinasahat ma tu hombar balok. Mauliate. Holan na gabe ma hita tutu, angkup ni na horas, ditumpak uhum, dipasupasu Amanta Martua Debata. Nunga manise nangkin raja panise, tu bona ni hasuhuton ma tulang niba, marboa hasuhuton, sipir ni tondi ni nasida, sinang ni holiholi. I ma tutu pir ma tong tondinta, neangneang ma holiholinta. Alai malo do raja panise i, dipatangkas do siangkup ni na uli, dipatangkas siangkup ni na denggan i, marboa do tulang sian jolo jabu. Na matua ma tutu tulang niba di jabu. Tulang niba i nunga dijalo i tohonan paraanakhonon, maranak marboru, na sahat tu marpahompi anak, sahat tu marpahompi boru. Molo matua sada natuatua, i ma roha ni hasuhuton. Jouon, baoan ma tu donganna natuatua, baoan ma tu tulang. Araon ma dongan tutur, sude angka na marholong ni roha i ma rohamu. Jalo ma sigabegabe, asa gabe ma antong hamuna di bere ni raja, gabe antong raja na mandok sigabegabe. Ia annon di ari boru on, di na manuan raja ni duhutduhut hamu tu atas ni mata ni ambor ni natuatua i. Asa sorang ma antong na ra manuan raja ni duhutduhut, tamba sorang na ra suanon raja ni duhutduhut. Asa sahat ma antong solu, sahat ma di bongkolena, sahat ma ulaonmuna ulaon na gok tu annon di ari botari, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Gabe-gabe sorang-sorang sahat hita tamba tu ise. Pinasahat ma tu gompar ni ompunta raja i, Raja Siringo. Baterai. Jumolo ma tapasahat mauliate tu Amanta Martua Debata. I ma di ari na uli, di bulan na tangkas on. I ma di gokhon ni bona hasuhuton. Nunga tangkas tutu nangkin manise raja manise tu bona hasuhuton. Ima tutu taringot indahan na las dohot ulos sitiotio na tarsaulihon i. Asa dapot na marhalto ma na tubu di robean. Horas raja na manganhon tu gabena suhut na marbean. Mangalo ro tutu raja manise. Ipatangkas sipadoa hami. Ima tutu di ari na uli ula na tangkas on. Di ari na salpu na matua tutu. Ima anggi doli niba. Titir maranak, titir marboru. Marpompu anak, marpompu boru. Ima di ari na uli on. Mandok hata sigabegabe ma tutu. Gabe ma jala horas. Alani i tiur ni langka hatiuron. Asa tongtong ma iramoti Tuhan hita saluhutna. Ima dilean tutu di hita. Ima adat na gok dilean hita hasuhuton. Asa gok ma parhorasan, gok panggabean di hita saluhutna. Dolok i, matua ma tutu di dolok ni Parparan. Asa dilean Tuhanta ma tutu di bona hasuhuton, sitolokan paran tu joloan ni on. Sahat ni solu ma sahat tu panggabean. Nunga sahat di ulaon suhut tu ima adat na gok tu natuatua i, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Pinasahat ma tu pardidua ni suhut. Mauliate, malambok pusu ma tutu di amanta raja dohot inanta soripada di antaran na bidang di loloan na torop. Gabe ma hita tutu angkup ni na horas, ditumpak uhum, dirahut adat, pasupasuon ni Amanta Martua Debata tu joloan ni ari on. Ima tutu. Di naung manise tutu nangkin harajaon panise tu bona ni hasuhuton, di sintuhu ni indahan masak dohot tanggotanggo na godang tutu naung tahasagathon i, dohot mual sitiotio naung taparsaulihon i. Tangkas do tutu nangkin bona ni suhut nami marboaboa sian jolo jabu, panggabean parhorasan do inna hatana i. Asa holan na gabe ma tutu na taula i asa tarbaen hita bosur, sinur antong na tapahan i asa tarbaen hita sagat. Asa hata ni sipanganon tutu naung taparsaulihon i, asa bagot na marhalto ma tutu na niagatan di robean, uli do i antong marhalto nengke dohot marmeang. Horas ma antong angka raja dohot inanta soripada na manganhon, tu gabena ma antong bona ni hasuhuton na mangalean. Laos bisuk do tutu harajaon panise i dipatangkas dipadua hali, di jabu do inna antong anian, di toru pangunggasan, marangkup do antong parsaulian sidongan ni parhorasan. Tangkas do tutu marboaboa bona ni hasuhuton sian jolo jabu, asa tangkas ma inna antong uju Purba, tangkas antong uju Angkola. Tangkas ma hita antong na madung, tumangkasan ma hita na mamora. Ima tutu. Di boaboa ni bona ni hasuhuton tutu, di ariari naung salpu, naung sarimatua do tutu natuatua i, amanami na burju i. Tangkas do tutu di ngolu ni amanami na burju i, dijalo do tohonan di portibi on, dipasupasu Amanta Martua Debata do tutu di nasida, angkup maranak atur dohot marboru, marpahompu sian anak antong marpahompu sian boru. Buti tahe tu roha ni bona ni hasuhuton. Molo matua sada natuatua, paboaon ma tu donganna natuatua, paboaon tu dongan raja huta, tu boru pariban, dohot sude aleale, tarlumobi ma tutu tu raja ni hulahula dohot saluhutna angka tulang nami. Ima tutu asa ulahononton adat parnatuatuaon. Ima na taulahon di bagasan sadari on, na mangulahon adat ma hita tutu tu natuatua i. Natua di ari sadari on ima pangarapotna dohot partuatna laos pataruonta annon natuatua i tu ingananna parsatongkinan i. Laos di bagasan sadari on ma tutu natuatua i, ima na pasuanonta annon raja ni duhutduhut tu atas ni pinambor ni natuatua i. Asa nang pangidoan antong tu Amanta Martua Debata, asa sorang antong na ra suanon raja ni duhutduhut, tamba sorang antong na ra manuan raja ni duhutduhut di hita on saluhutna. Laos ima tutu songon hata ni natuatua na mandok, asa balga ma inna antong tiang i ruma, balga ma tiang i sopo. Nunga martua gabe tutu among nami naung sarimatua i, saung gabe ma saluhutna angka pomparanna na poso. Asa pir ma tong pongki, bahulbahul pansamotan. Pir ma tondi ni bona ni hasuhuton, lujuluju ma nang angka pangomoan. Di naung marliatliat tutu nangkin angka raja mangalehon hata sigabegabe, boru, bere, ibebere, saluhutna ma tutu na marholong ni roha tu hami, tarlumobi ma tutu sian hamu angka tulang, di pasupasumuna i rajanami, jangkononnami ma i, asa tingko ma inna tong inggiringgir, bulung i ratarata. Hata panggabean parhorasan na pinasahatmuna i, sai pasauthon ma Amanta Martua Debata. On pe di hamu raja panggohinami, asa gohi hamu ma na uli, gohi hamu ma na denggan, di hami bona ni hasuhuton. Botima. Mauliate. Holan na gabe ma tutu hita on saluhutna, holan na horas, ditumpak uhum, dirahut adat, dipasupasu Amanta na martua Debata. Sian naung manise ma tutu nangkiningan harajaon Panise, i ma di sintuhun ni indahan masak naung tahabosurhon, dohot tanggotanggo na godang naung tahasagathon, dohot mual sitiotio naung taparsaulihon, marpaboa tutu bona ni hasuhuton. Panggabean parhorasan do hatana ninna nasida, asa holan na gabe ma tutu na taula i asa tarbang hita bosur, sinur ma tutu na tapahan i asa tarbang hita sagat. Sipanganon na pinatupamuna i, amang bona ni hasuhuton. Pamurnas ma i antong tu daginang haraja, saudara i antong tu bohina, asa jumpang ma antong songon dok ni umpasa. Bagot na marhalto ma na tubu di robean, horas ma antong angka raja dohot inanta soripada na manganhon, tu gabena ma tutu hamu. Ima tutu. Ia manangkasi ma nangkin harajaon Panise di sangkup ni na uli di sidongan ni panggabean i, marpaboa tutu bona ni hasuhuton. Na di ari na salpu, sarimatua tutu amanta na tuatua i di jabu. Ia amanta na tuatua i nunga tung tangkas dijalo i pasupasu sian Amanta na martua Debata. Tarlumobi ma i di panggomparon, titir maranak angkup do dohot marboru, marpahompu sian anak, marpahompu nang sian boru. Pangidoan antong tu Amanta na martua Debata, dipaisorakhon ma tu hamu bona ni hasuhuton, lumobi ma antong songon panggomparon ni amanta na tuatua i. Asa jumpang ma antong songon dok ni umpasa. Bolon ma tutu tiang ni ruma, umbolonan ma tutu tiang ni sopo. Nunga gabe tutu amanta na tuatua i naung jumolo sarimatua i. Sai gumabea Ima tutu. Hamu pomparan na poso, na sahat tu na marnini, sahat tu na marnono tu jolo ni ari. Di ari sadari on ma tutu pataruonta amanta na tuatua i tu inganan paradianan parsatongkinan i. Di ari sadari on ma tutu pangarapotna, jala laos di ari sadari on do tutu nang di partuatna pataruonta amanta na tuatua i mandapothon tambakna, tu tambak na timbo, tu tambak na pir, marlagelageon simin, marhalanguon batu. Rap dohot manuan raja ni duhutduhut di atas ni simanjujung ni amanta na tuatua i. Asa tubu ma antong sisuan raja ni duhutduhut, tamba sorang ma tutu sisuan raja ni duhutduhut tu joloan ni ari on, di bona ni hasuhuton, suang songon i ma nang di hita on saluhutna. Asa jumpang ma antong songon dok ni umpasa. Asa balintang ma tutu pagabe tumandangkon sitadoan, arimuna ma tutu gabe, tangkas do hamu amang marsadenggan masipaolooloan. Songon di inanami na mabalu, dipargogoi Tuhan tutu nasida dilehon hasehaton dohot gogo. Asa margogo dohot sehat nasida parmudumudu di anakkonna i. Songon i ma nang di angginami na di bagasan parsikolaan, dilehon tutu hapistaran di ibana. Asa humatop tumibo dapot ni ibana parsikolaanna i tu joloan ni ari on. Laos dipalolo hamu do tutu dison musik siparendende. Asa dalanta ma i tutu mamuji pasangaphon Amanta na martua Debata. Dipasahathon Amanta Debata ma tutu tu hamu saluhutna bona ni hasuhuton angka pasupasuna tu joloan ni ari on. Asa jumpang ma antong songon dok ni umpasa. Asa tangki ma inna walang galinggang jala galege. Dipaisorakhon Amanta Debata ma tutu di hamu anak na malo martahi dohot boru parmas. Ima tutu. Asa gabe ma tutu hamu ginabean ni raja. Gabe antong raja na manggabei hamu. Sigabegabe siorashoras. Manang i ma saurangku amang padua ni hasuhutonnami tu bona ni hasuhutonta dohot di raja i. Mauliate ma di hamu raja panggohinami, Di na naeng manauri ma tutu hamu di sigabegabe dohot siorasoras tu bona ni hasuhuton. Asa dohononnami ma tutu horbo sitingko tanduk ma tutu sisapang na ualu. Parbutuha mangalili di antong parmata mangalualu. Di balian di antong manggagat tu huta marngalungalu. Panggabean parhorasan na pinanasihat na angka raja saluhutna, tarlumobi raja ni hulahulanami, boanonnami ma i hot martonga ni jabu, boanon ni bona ni hasuhuton. On pe di hamu raja panggohinami, sauri hamu na uli, sauri hamu ma na denggan tu bona ni hasuhuton. Boti ma. Mauliate di hamu paidua ni hasuhutonnami. Nunga tapak songon na hundul jala udur songon na mardalan angka raja na liat na lolo naung mangalos sigabegabe siorasoras tu hamu. Asa ampu ma i antong di ampuanmu, tuhuk ma i antong di abaramu, jala jujung ma i antong di simanjujungmu. Asa jumpang ma antong sandok ni umpasa. Asa naung 17 ma tu juma ni 18, hata panggabean parhorasan naung pinasahat ni angka raja tu hamu, ampuonmuna ma i antong hot martonga. Emma tutu. Asa turtu ma antong nidok ni anduhur, tiotio antong nidok ni lote. Hata panggabean parhorasan naung pinasahat ni angka raja tu hamu, sai unang ma antong muba, sai unang ma antong. Emma tutu rajanami. Sahat solu, sahat dibaen holena. Nunga tutu sahat diulahon hamu adat na gok, i ma di na sarimatua tutu amanta na tuatua i. Sahat ma tutu hamu saluhutna gomparanna tu panggabean tu parhorasan. Sigabegabe siorasoras, ba i ma di sauri bona ni hasuhuton, boti ma. Dijangkon hasuhuton, boti ma. Gabe, gabe, gabe.